Suliaq aallakaatinneqalerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiami nuilerisuullutillu pinnersaasuupput Salon Naja. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kingullermik Karsi Bingomi eqqorneqanngitsoortut 4500 kronit makitsissutigeqqaalaassavagut. Taakkuninngalu makitaasoq tassaavoq Alice Jørgensen Narsaminngaanniit. Pilluarit. Tassa maanna isersimaqatissannik pulaartoqartussaavunga. Taamatullu aamma nipilersortut pulaartoqarumaarlutik. Taakkua saniatigut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit ingerlasussaapput, tassa unnuk 1, unnuk 2 aamma unnuk 3. Taakkua pinnginnerini unnummut Karsi Bingornissatsinni illoqarfik aallaavigisassarput, sorliunersoq takulaariartigu. Kingullermi Ilulissaniinnikuuvugut ullumikkullu. Upernavik. Tassa imaappoq massakkorpiaq Upernavimmiittariaqarputit nunaqarfiiniluunniit. Peqataaniaruillu erniinnannguaq Facebookimi quppernitsinnut Karsi Bingop assitaa ikkukkumaarparput, taassumalu ataani kommentarerlutit normu sianerfissaq allallugu peqataanissannut nalunaarsinnaavutit. Oqarnittut 1717-imut SMS-erluni unammisitsinerit aallartingajalerput. Peqataanissannut nalorniguit una ilitsersuut takuinnariaruk. Hallo isiginnaartoq. SMS-imik eqquiniaanermut ilaarusuppit? Nalornillutillu. 4000 kroner, 6000 kroner, kiisalu 10.000 kroner eqqorusuppigit? Taava aana ilitsersuut. Oqarasuaat tigoriarlugu allassavat unnuk 1, unnuk 2, imaluunniit unnuk 3 nassiullugulu 1717-imut. SMS-erneq ataaseq 8 kroneqarpoq. Maannakkullu SMS-erneq siulleq aallartippoq. SMS 1717, unnuk 1. Juansi Glennilu suunuku oqarlortaatsit atorujoorisi. Trompeter. Soqutiginaatit immikkut. Nangiarnartoq, nalunalaartoq. Taava sopransaxofoni imaattoq. Saxofon ilaanni qataannerpailat. Suu. Aa. Juansi, illit meeraanerni nuannersunik arlaannik eqqaamasaqarpit? Aap, soorunami nunaqarfinnguami peroriartorlunga. Nuannarinerpaasarpara soorlu juulliaqqami taakkua kalaallisunngortitat titartakkat isiginnaarlugit. Immaqaluunniit aanaara. Aanaannguakkut, aataannguakkut ilagalugit ukiutoqqami nereqatigiinnerit tamakkua suli qamaniittuutigisarpakka nuannaralugit. Mali, illimmi aanaakkutit aataakkutit peqatigisarpigit meeraallutit? Ilaanni. Aatajaaq ilanngusorujunnikuuara angalaarlutalu puisinniartarnerpassuit. Taavalu oqaluffimmi pattakkaangat sanianeerujoq. Uwe, illimmi meeraanilersaarniarit. Eqqaamanerpaasama ilarivaa juullikkut, sumiillu tamaat. Juulliaaraq aqaguttoq sinillunga angajummi itersaariataarpaanga. Portugalakkartigit. Taava erinisungaarata ullaassakkut qassit missaanni angajugalu inimi issialluta angajoqqaavi iterseerujoorlugit. Portukkat piinnarlugit. Nuanneqaaq taamani. Glenn, illimmi meeraanerni arlaannik oqaluttuassaateqarpit? Ilaanni imaattoq. Tassa aanakkukka Aasianniipput, Aasianniuarput, kisianni juullikkunni aasakkullu inuussioraangamalu tikeraartarpagut, tikeraartorisarlugillu. Nuannersorpassuarnik eqqaamasaqarfigiuaannarpakka, soorlu orpilialioqatigiinnerit imaluunniit korterujoornerit, fjernsynimi isiginnaaqatigiinnerit allallu. Suu. Aap. Tassa unnummut pulaartussatta aamma tamakku eqqartortussaavaat, kikkuunersullu takulaariartigit. Pulaartussap aappaa aanakkut aataalu ilaquttallumi allat peqatigalugit nunaqarfinnguamini illumi mikisumi peroriartorpoq. Aappaalu inuusuttunnguullunili nunarput qimallugu aallarpoq, tikillattaalaartuaannarlunilu. Pulaartussagut inuppassuarnut saqqummertartutut ilisarisimavagut. Taamali saqqummertarneq inuttut aamma akeqarpoq, imminut annikiginermik kinguneqarsinnaasartumik. Tikilluaqqusigit Nukaaka Coster-Waldau aamma Hans Henrik Suersaq Poulsen. Aap, Nukaaka, Hans Henrikillu tikilluaritsi. Hans Henrik ateqarpoq. Ho, ho. Nukaaka, illit erinarsortartutut isiginnaartitsisartutullu ilisarisimavatsigit. Taakkua avataatigut illit imminut qanoq ilisaritittarpit? Immaqa pingaarnertut anaanaavunga. Marlunnik paneqarpunga. Filippa 18-iliilerpoq. Saffiina 15-iliilerpoq. Taava immaqa tullertut nunarsuarmioqataavunga. Taanna aamma pingaartippara. Kalaaliuvunga, Uummannarmiuuvunga. Tassa. Mersortarpunga, sapakkerisarpunga. Qimmiuteqarpunga. Sorpassuit tassa. Aap. Assigiinngitsorpassuarnik. Suu. Sammisaqartarpunga. Ho, ho, illit aamma taamatut erinarsortartutut annermilli kisianni isiginnaartitsisartutut ilisarisimavatsigit. Taakku avataatigut illit qanoq ilisaritissavit? Tassa uanga Hans Henrik Suersaq Poulsen, Qaqortumi inunngorpunga, anaanaga Kujataarmiugami. Taava pingasuni sisamanilluunniit qaammateqartunga, anaanaga Kangerlummut nuunnikuuvoq ukiiartorluni. Taava tassa nunaqarfinnguami Kangerlummi 70, taamanikkut 70 missaani, 60-70 missaani nulimmi peroriartorpunga. Taava nunaqarfimmiukassaavunga Kalaruju. Misigisassarsiortuaannartoq, nutaanik misileraajuaannartoq. Imminut unammillikkusattuaannartoq. Oqarputit Kangerluk nunaqarfinnguaq. Taakani inuuneq qanoq ippa, meeraaneq? Meeraagallaratta Kangerlummi susassaaleqineq ajorpugut meeraqatinnguagullu. Aneerneq, toqquttaanneq, arpattagiarneq, asimiinneq, ukiukkut aamma sisooraarneq, tasikumiarneq, qimusserneq, susassaaleqineq ajorpugut immitsinnut aamma aliikkusersortuaannaratta, taavalu aamma Kangerlummi soorlu aasakkulluunniit Narsannguami nunaqarfimmiorpassuulluta arsaattarluta nuannertartorujuuvoq. Suu. Taavami una ilaqutariittut qaninnerujussuarmik inuuneq ila atorneqartarpoq, nunaqarfinnimik, imaluunniit illoqarfinnimik kisunik najugaqartuulluni. Aana aataalu ilaquttallu allat qaninnerusut. Qanoruna ataqatigiinneq taanna? Peroriartorluta tassa ilaqutariit en, to, pingasut sisamat illumi ataatsimi najugaqarnikuuvugut. 15 20 tungaanoorluta. Taava toqinngisaannarlutalu, aanaakkut, anaanakkut, uagut, Nukalu attaajakkut, akkaajakkut ataatsimoorluta najugaqarnikuuvugut. Taava ullut tamaasa inoqarpalaaq misigiuaannaavillugu. Toqqissisimanartorujuunikuuvoq taamanna imminnut qanilluni aanaakkunni ingammik, uanga aanaakkoqarlungalu aataakkoqartorujussuugama. Taava toqqissisimanartorujummik peroriartornikuuvunga. Aa. Nukaaka illit aamma oqarputit sikumi perorlutit. Qanoruna taanna oqaluttuassarpit? Tassa uanga Uummannami perorama aamma qimmeqarluta immaqa qimmit 20 30 akornanniittarput piaqqagaangatta amerlatittarluta soorunami. Tassa taamanikkummi kisima qimussertartorujuugatta taamanikkut ila ullumikkut immaqa angajoqqaasarpugut. Apuukkui SMS-issuutit sianissiuutit soorlu ernumasorujussuulluta immaqa angajoqqaajunerusarpugut ullut. Taamanikkut kiffaanngissuseqartorujussuulluta asimiiginnaavippugut. Tassa eqqaamasara immaqa nuannernerpaasaq ila qimussertarneq. Kisianni soorunami aasakkut aamma ammassanniartarpugut. HH oqarneratut piffissaqartarpoq uani piffissami pattattut, immaqa maani taasarpaat rundboldit ila. Taava toqqortaattut, sorsuttuusaartut, kuuleerartut ila soorlu. Silamiiginnaavittarpugut tassa taava uku nipilersortartoqartuinerat, juullikkut, aamma juullikkunni eqqaamasassarpassuugami. Silatagiaasarpoq ullutsinni ila silatagiaasoqarpiarneq ajorpoq. Tamaannaluara Uummannami suli silatagiaasarnersut. Puussiaq ulikkaarlugu. Peqqallaraangatta ila. Taava aamma eqqaamasara qujanalaartoq. Ila ullulliimmi taasarpagut. Ullulleertarpugut Nuummi taasarunarpaat pivorleersoq. Ila. Taava kisianni taava ila alanngaartussaasaratsigit tamakkua immaqa taallat marluk. Kisianni erinarsorpalaalaartumik taasarlugit ila qujaallu seqaagit timeersortuna ila. Nukaaka filmi inuttaaffigisat anori takuteqqaarneqaqqammerpoq. Taassuma eqqartorpallaannginnerani traileri takoqqaalaariartigu immaqa. Meeraagallaramik una anaanama uani oqaluttuariaannarnikuuaa. Niviarsiaarooq inuunermik silarsuarmilu ajunngitsuinnaat upperusukkai. Inuunitta ingerlanerani misigisassarsiornitsigut ingerlaqatissatsinnik inuunitsinni ujarlertarpugut. Inuuneq nalunartoqaqaaq. Mianerisussat amerlaqaat. Oqaluttuunneqartaraluarpoq aamma ajunngitsuinnaanngitsut. Kisianni niviarsiartut tamakku tusaajumanagit, upperjumanagit. Nuuk! Illut tutorlugit arsaq. Soorlu paarinnginnakku. Siorsuulaarusuppunga, natsimaarusuppunga. Sooruna anaanama oqaluttuaq taanna. Naanera uani oqaluttuarisaannaraa. Qanoruna oqaluttuaq taanna. Taruttavitut nuanni takuragit. Nukaaka. Una filmi anori. Ilinnut qanoq isumaqarpa? Tassa isumaqartorujuuvoq, ulappussutiginikuugatsigu ukiut sisamat, taava Pipaluk ila ukiut arfineq-marluk matuma siorna aallartillugu. Suleqatigilluartorujussuulluta suliarigatsigu misigisarluta, aningaasaateqarpiaavinnata tassa suliartortarluta. Taava ullormi naammassisaqaraangatta misigisarluta soorlu torrallaalluta isiginnaartitsisartoqatigiit. Illit aamma ilaallatsiarputit aamma nuannisartorujuuvugut. Taava pingaartillutigu ila, tamakku aterpassuit nuioraleramik Kalaaliinnaallutik nuannaarmata ilisarnartorpassuit taava soorlu misiginarluni namminersinnaalluta aamma uagut ila. Ja, tamaviaarnikooqaagut unnuarsuarmut nutserisarlutalu susarnikuuvugut. HH illit aamma una inuttaaffigivat. Qanoq ippa inuttaaffeqarluni taamatut filmimut? Imanna scenemi isiginnaartitsineq teateri sungiusimallugu unammillernarnikuuvoq filmimut taamanna ilaalluni. Ila uani filmimi tsunamineeraarannguarluunniit kiinarneq imaattorukku nikisikkukku assiliiviup ingerlaannaq malugissavaa. Inupparparparpassuit isigisut taamaaligaluartut takuneqarunnannginnami. Taava taanna takutitassaq timitalerujussuarsinnaannginnami ila assiliiveerannguaq una kisiat takusaramiuk. Taava alutornartorujuuvoq taamanna ilaalluni. Filmimi uagut una qitittorigamitigut tulleertorluta. Taava Miki Thomsen ila. Taava uagut tassa eqqumeerujoorluta tassani. Eqqumiittorujussuuvoq. Takujumaarparsi eqqumiittorujuuvoq. Takusarniaritsi imaattoq. HH inuusuppaluk. Tassa arfininngormat. Ukiut sisamat matuma siorna. Suu. Tassa ila. Arfininngormat takuteqqaarneqarpoq Katuami. Suu. Nuuk International Film Festival. Aamma ataasinngorpat takutinneqartussaavoq. Tassa takutinneqalissaaq immaqa sapaatip akunneri arlalliugunarpoq Katuami. Taava sinerissami angallanneqassooq novembarimi kisianni taava sisamaanni Sisimiuni Taseralimmi aamma takutinneqassooq. Tassa inuppassuarnut takuteqqunaqaaq. Ila, takuteqqunaqaaq. Assorujuk. HH illit aamma nuannersorujussuarmik qanoq sammisaqartarputit mersorneq. Mersugarneq nassataqarputit. Suu, tassa uku nersutip amiani sanaakka. Aatsaat taama tulluusimaartigalunga mersukkanik nassataqarpunga uku imaattut kilui. Aatsaat taama kusanartigiga. Tassa uku aaqqatissat. Aana affaanut killilereerpara una unngiarlugu, aamma eqiterlugu taasarpaat ukua. Unngiarlugu. Suu, meqqoraluarmat taava unngiarlugu. Naamik, uku eqiterneri. Eqiterneri, isiginnaartut ila. Aamma Eqiterneri uku unngiarnermi taasarpaat. Nå, imaaliorneri. Tassa uku ima aappakorma pissaa, qangali neriorsornikuugakku sanaanniarlugu. Taava. Malla unngiarneq. Aaqqataannanngitsunik aamma sanasarputit, suu, sorpassuit, suunukua sanasaritit? Annoraaliortarpunga, qaatigut, annoraat, aaqqatit, kamiit. Alutornartorujunngorlugit sanasarpakka. Uagut inuiaqatigiit atisavut, naggueqatittalu Canadamiut Alaskamiullu atisaat isumassarsiorfigalugit. Taava pioreersut nutaanngortillugit soorlu immaqa akoqarpata akua atorlugu. Imaluunniit amaatit akui taakkua uaniittartut kineq una. Taava tunuaniittut akoq. Tamakkua atorlugit. Mutinngorsarlugit, kusanartunngortillugit sanasarput. Suu. Unami mersornermik soqutigisaqarnerit suminngaanniit aallaaveqarpa? Taamanikkut Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinniarlunga Nunatta Katersugaasivianukaratta. Taava eqqaamavara taamani iserlunga. Annoraat ittagasorujuk, tungujortut allalit. Taava qimmit amianiugunarpoq ilupaarusilik. Taava eqqarsarlunga. Naa, uanga imaattutaarusuppunga. Taava eqqarsaatigilerlunga. Soormi nammineq sanaannaqaaq. Taava annoraaliortartoq mersortartoq Maren Nunu Clausen. Atuakkamik saqqummersitinikuuvoq nammineq annoraaliorit taamanna qulequtserlugu. Aperivara, annoraaliornermi ilinniartissinnaaviga? Taava sapaatip akunnera pikkorissartippaanga tassani. Sapaatip akunniinnannguaq? Taava sapaatip akunnera tassa uanga nammineq annoraaliorujorpunga. Taava 2013-imili tassa mersorujoortalerpunga nammineq ilusilersuineq aluttalerlugu. Kisianni kangerlummiikkallarattali meeraallunga mersukusanneq atassami. Soorlu tamakkua asaatit. Ila. Asaatit allalersorlugit, qalipaatinik allalersorlugit. Qilattagassianik. Suu, qilattagassianik ima sanasarnikuuvugut. Aanaakkuma suli pigivaa taakku kusanartorujuit. Taamanikkulluunniit aamma uanga ikattorujuit perfekti, ila, kusanaqqissaartikkusullugit. Assigiinngitsorpaarujoq. Kusanartorujuit. Immunarnerlugit ila immarluutillugit. Suu. Suu. Nukaakka illimmi ujamiitit? Tassa uanga assassortarpunga. Tassa sakkerisarnikuuvunga aamma. Kingornanikuugakku uanigiunninngaanniit sapangerparparpassuit. karsorujorujussuaq. Taava uagutsinniippoq immaqa ukiorparpara passuit. Aserlu taamaallaat sammilissuakka. Taava ulaperuttornerma nalaani stressertorujussuullugu immaqa qasullunga assut saqqummerakkit, nuisikkakkit. Taanna amerlanerpaat taava internettikkut misissuisaqattaarlugu sapakkerisarput Ungarnermi, Rumæniarmi, Afrikami, Sydamerikami, ila qalipaat assigiinngitsorpassuit. Isumaqalaartartut uanga kalaallit kisimik immaqa. Sapakkerisarput imaluunniit nuilarmioqartut. Naak tassa sorpassuaqartoq taava. Tassa nuisisalerpugut tamakkuninnga taava angalaaraangatsuneerlutaluunniit, nassartuaannarlugu sapakkanik tamatigullu overvægteqarlunga. Attussanagillu angalaaraangakkit nassassaarpakka. Kalaaliugaarami nersugassaminnik nassartuaannarlugu. Allaat timmisartumik nersorlugu. Aalertorlu matupassataaqqarlunga tassa taamani. Kisianni nuanneqaaq tassa uimmaq paasiuminaatittarnikuugaluarpaa. Qasusooqajaamerneq nalaani suna tamaat annoraammerneq sapaatip sumi tamaaniittaa kisianni ilikkarnikuuaa tassa iluaqutigisariga. So. Aap nipilersortugut aamma pulaartoqarput kinanersorlu takulaariartigu. Sianersuaq pissariaqartippara panertorpunga ikkummalerpunga ikummartoorama nunanungulerpara. Nunanungukkakku ammigaalerpunga. Ikuallappoq nunarujussuaq. Tammalerpoq sunarujussuaq qamiuk. Maannakkut Paminneqaruma eqqississaanga inuuninngua. Nutaanngoqqissaanga, nutaanngoruma, nunanngoqqissaanga. Ilivitsutut missigilissaanga. Ikuattappoq nunarujussuaq, tammalerpoq sunarujussuaq. Ikuattappoq nunarujussuaq, tammalerpoq sunarujussuaq qamiuk. Nunanngoruma imminut pilersuussaanga, pilersoruma imminut ilaartuussaanga. Ikuattappoq nunarujussuaq. Maannakkullu SMS siulleq naavoq. SMS 17102 aallartippoq. Unnugu itsimilu makitaasoq tassaavoq Uinnguaq Møller Paamiuninngaanniit. Uinnguaq isiginnaannginnarit, unnuup ingerlanerani aningaasat qassit koruunit pinnanneritit takujumaarpagut. Gustav, sofamut ingilluarit. Qujanaq. Gustav Lynge Petrussen. Ullumikkut 20-nik ukioqarputit. Ja. Qassinik ukioqarlutit nipilersortalerpit? Eqqaamaqqissaanngilara. Kisianni eqqaamavara kisuullunga ataatama ilikkarussuarnikuullugu erinaq ataaseq Olsen Bandimit taanna erinaq. Sukataarsuarnikuullunga ilitsersuutikkusullunga. Eqqaamasara siulleq. Ilikkarpiuk? Ja. Kisianni massakkut eqqaamanngilara. Ilaqutariiuvusi nipilersortartut. Pulaffiginissaa ajornarsimassanngilaq nipilersorneq. Angerlarsimaffinni nipilersornermut ilinniarpit imaluunniit qanoq pulajartuaarpit taamatut? Musikskolenikuuvunga, anden klasse missaani aallartippunga taamani siullermik tværfløjtemik, taava pattanneq, taava kingusinnerusukkut agiarsuaq, taava aamma taamani aamma tredje klasse missaani atuaqatikkalu guitarerniaq akuuttalerpugut atuarfimmi. Taava tassani guitar, ja, aamma ilinnialerpara. Taava nammineq ilinniarnikuuara, taava ilitsersuunneqallattaalaartarlugu. Ullumikkummi taava nipilersuut soorlu aallunneruviuk? Pattagiaq aallunneruara. Taava, ja, aamma. Ja, erinniораangama ilaanni guitariunerusoq. Ippassaani oqaloqatigiikkatta taama eqqaavat marluliaqarlutit qatannguternik. Taanna nipilersornermi ilinniaqatigisarsimallugu siullermik. Qanoruna oqaluttuassartaqarpa? Taamani Kista klarinetsertarnikuugami pattallunilu. Taava uanga agiarsuartarlunga. Taava taamanikkut musikskolemi sungiusarneqartarnikuuvoq soorlu erinnik marluullutik atugassagut. Taava tusarnaartitseqatigiittarnikuuvugut, uanga agiarsuarlunga Kista klarinetserluni. HH, Nukaakkalu, angalaqqammerpusi aamma allanik ilaqarlusi, sumiikkassiuna? San Franciscomiikkatta. Tassa erinarsoriarluta. Allarpassuit peqatigalugit, sila allanngoriartornera, ajunngitsuliorneq koncerteq. Oqalugiartoqarlunilu, aliikkusersuisoqarlunilu. Ja. 3 timer sinnerujussuarlugu aliikkusersuisoqarpoq liverlugu internettikkut taamatut. Taava uagut suluit taakkuulluta peqataagatta. Taamatut inuppassuarnut saqqumilaartuuneq. Qanoruna qanoq misigisaqarfiusartoq HH immaqa illit allarniutaarit? Soorunami imminut upperiniarnissaq tassani pingaarnerpaarpaarpaavoq. Soorlu uanga assersuutigalugu isiginnaartitsisartuuvunga. Taava isiginnaartitsigaluaruma imminullu upperinanga inuit isiginnaartut ingerlaannaq alartussaavanga soqutigiunnaarlungalu. Taava imminut upperinissaq, okay, isiginnaartitsivunga, aajuku isiginnaartukka, taakku upperitilertussaavakka aamma takutitara suugaluarnersoq, aamma taakku upperilissammassuk. Imminut piumaffigisarnissaq aamma taanna assorujuk. Ittooraluarluni kisianni taanna ittoorneq anigorniarsaralugu. Scenemi imaalluta taava scenemiikkaluarama, nipikitsilluaqalukkaluarama. Soqutigineqarunnanngilanga. Taava qassarissumik nipeqarnissaq, ukua tusarnaartut imaluunniit aamma isiginnaartut tuninissaat, tunniussaqarnissaq taakkununnga. Taavalu aamma tunniussaqareernermi utertiivigineqarluni, Taava nukissami tunisinnartorujussuuvoq. Jaa. Aamma oqarputit arlaatigut imminut nikangilersoornermik ilaatigut kinguneqartartoq taanna saqqumilaarneq. Imaanngilaq inuk kinaluunniit taamanna kikkunnut tamanut saqqummisuuguni, saqqummertartuuguni, tatiginnavittuusoq. Inuinnakassaagatta tamatta soorunami aamma unammisarpugut qamani ilutsinni. Soorlu uanga ittoorneq, imminut upperiunnaartoorneq, imminut tatigiunnaarneq. Ulloqartarpunga taakku pigalugit. Kinarsuugaluaruk, kinannguugaluarulluunniit tamatta qamani arlaanni peqarpugut suliarisassatsinnik, allanalusaannik. Uagut nammineq isumagisassagut. Taava saqqummisuugaanni, imannak nuimasuugaanni, imaanngilaq immitsinnut taamanna upperiinnavittuusugut. Facebookimi takoqqammerpara Beyoncékkut, Jamie Foxxikkut, tamakkua tusaamasarparparparpassuit, qanoq imminnut suliariniarsarinikuunerat, ilaanni soorlu mattuteqqasarlutik sivisoorujummik. Ilaanni nalunngilagut imanna nuimasoorsuit, tusaamasarsuit. Ilaa. Kisianni tamatta aallaaveqarpugut suliarinikuusatsinnut killiffitsinnullu. Nukaaka illimmi taanna arlaatigut ilisarnartoqartoq. Ilaanni, ilaanni. Imminut, uanga imminut tatiginngitsorujussuusarnikuuvunga. Aamma isiginnaartitsisartut suligaluarlugu. Kisianni inuttaaffigisartakka upperiuaannarpakka. Kisianni saniatigut uannut naleqartinnanga tassami. Ilaanni paanikorujorujussuuara taava HH oqarneratut ila inuinnaavugut. Inuit ilaanni isumaqartarmata isiginnaartitsisartut oqalugiarnera illit erinarsornerit uffa immaqa uanga inuttut ittuungaatsiarsinnaavunga aamma. Taamaammat aamma ilaanni apersorneqaraangama taamatut ila nangiarilersinnaasarpara, immaqa kalaallit oqarluppunga ila nunatta avataani najugaqarnikuugama sivisoorujussuarmik taava aamma misigilaartarnikuugakku aamma inuusunnerugallaramalu aamma ammut naqinneqarniarsarilaartarlunga immaqa iluamik piniartukassaaq oqartoortarluta taava ila annernarsinnaasarpoq soorunami aamma uangaalluni imaluunniit uanguulluni taamani tusagaqarluni ila. Kisianni suliffiga pingaartittorujuuara isiginnaartitsisartutut ilinniarneq ilinniagassanik akisunerpaat ilaanniippoq. Inuiattut inuiaat akilernikuuaat taanna. Uanga pingaarteqaara taanna oqaluttuat ingerlatissallugit, inuit misigitissallugit nuannersumik imaluunniit eqqarsarnartumik imaluunniit inunnguarluunniit ataaseq misiginnguni takuneqarluni imaluunniit paasineqarluni uanga taanna pingaartinnerpaatut isigisarpara. Taava nammineq annikilliorsinnaavara angerlarsimavoq. Soorunami taamaattussaanngikkaluarpoq. Uanga aamma uannut suliarinikuuvunga, suliarisarpunga suli. Pingaarami naameersinnaaneq kisianni aamma angersinnaaneq. Ila anginngitsoortarpunga immaqa aamma nangiarluta. Alloriarnissatsinnut qunulluta. Oqartaat. Naameernissi ilikkassuat. Kisianni aamma angerneq. Ilumoorput. Ila. Suu. Gustav, illit immaqa oqartut inuusuttunnguaqqa. Nipilersoqatigiit inuk aqqutigalugit saqqummertalerputit. Massakkut scenemiittarlutit nipilersortarlusi. Scenemiittarneq illit qanoq igaajuk? Nuannersorujussuusarpoq. Ja, taama pikkutsakkaangatta nipilersoqatigiilluta aamma nuannersorujussuusarpoq, aallaamalaalerluta, silaarutaasarluta pileraangatta. Ima una aamma oqaatigisaat ila qanoq taassavara. Scenemi inuttaq, taavalu scenemi aqqaraanni inuttaq. Assigiinngissusaat illit malugisarpigit? Soorlu uanga ittoortorujussuusarpunga aamma. Taava scenemiikkaangama immaqa ittoorpasinngitsutut isikkoqarsinnaasarpunga, sapiitsoq immaqaluunniit. Taava inuit immaqa ilaanni eqqarsarsinnaasarput, nå, una inuk ittoortuunngilaq, taava kisianni soorlu scenemi aqqaraangama ittoortorujussuanngoriataarsinnaasarpunga ilaannikkut, Inuit qiviarnissaat qunugilaarlugit. Imaattulaarlugu. Scenemiinneq arlaatigut qujanartukujuppassuaqartarpoq. Nukaaka, illit nalusuunerup taarnerani peqataasimanerni oqaluttuassaqalaarputit. Tassaana naluara immaqa takunnissimasut taanna isiginnaagassiaq sakkortoorujussuugami ila takisuunialerluta qalipalluta, toqoraalluta, erinarsorluta. Taava Italiami qaaqqusaanikuulluta. Unammisut tassa, qanoq oqartarpa, nersornaasinninniarluta isiginnaartitsiartorluta. Taava imaattoqarami, sceneqarami sorsulertugut tassa toqoraaniarluta tamatta imannak ila nujavut uaniittut imannikorfalluta nipaani pitoorujussuulluni ila. Taava nipaaruteriataarmat imaalileruttorluta ila. Naak tassa taava. Ila qanoq iliussuunngilaq, uppernarunnaarluta taava. Ajoo, takussagaluarpat. Taava ila tassa, okay. Taava unitsinneqarpoq, isiginnaagassiaq. Kisianni naasinnaavarput ila musicaliusaappajaajugami tassami. Isiginnaagassiaq nipilersornertalik. Taava nipilersuuteqarnata nangissinnaavoq ila mikrofoneqarluta uani mikikkut panalersuulluta ila taamatut toqoraat. Naa, taama ajortut. Taava tassunga unitsittariaqarlugu taava pausilaariarluta aaqqeriarlugu nangeqqippara. Aamma tassanngaanniit aallartittussaagara. Illimmi arlaannik taamatut nuannersuaqartussaq. Ulikkaarpunga angalagaangatta. Siornaana juullikkunni Juulimaaq nannullu anersaava angallakkatsigu. Taava uangalu Kimmernarlu Maibritsilu isiginnaartitsisuugatta. Taava Ilulissani Sermermiuni isiginnaartitsilluta, nanoq Maibritsi nanuusarami, Juulimaaq. Taava tunuani utaqqisarami. Taava uagut suliassaq suliarereerlugu Kimmernarlu ilaa. Ja, Kimmernarlu suliassaq suliarereerlugu Kimmernarlu inigisaanukartaat. Taava, Juulimaaq! Juulimaaq! Taava nalinginnaasumik Juulimaaq anillattaarama. Raa! Taava uagut ersinaruttortut sungiusimagaaratsigu. Juulimaaq! Eqqutaarlugu. Taava tassani isiginnaartitsilluta anillanngitsoorami. Sunaaffa tunuani overlejersimasut taanna spilli oqaatsit katiterpoq. Taava 20 minutsiusassaaq utaqqisarami. Taava, Juulimaaq! Juulimaaq! Pikkunaassikkuni. Ima, naa Juulimaaq. Taqqama pikippalu. Nuileriallartoq. Nasarsuaqartarami. Qanittorsiuserluni imanna. Raa! Taava eqillugu. Qanittorsiussuataarpatit. Qanittorsiussuataarpatit. Taava imaanillu. Raa! Tunuanut toqqorlugu nassam. Naa, nuannertorujussuaq taamanna. Nammineq nalunngisat, isiginnaartut nalusaat, illarnartukujuit. Suu. Imaat, ataaseq oqaluttuarpallalaartara, imaat, Danmarkimi isiginnaartitsillunga una, Sarfartoq aamma tamaannaapparput. Kisimiikkama ila scenemi tassani. Taava inuit qanittuararsuullugit ila ikaniillu taava imaattoq habitseqarama taava imaalisarlunga aamma tupilaasaasarsuusaartarlugu. Kikkulersaarami nipitoorujorujussuaq inuit qanillugit ila. Taava ila aamma tassani uppernartussaasut taava ila imaaliartuaarlunga. Taqqoriartuaarlunga. Aajaa, taava ila imaattartussaagaluarlugu imannak immaqa isiginnaartitsinerullunga soorlu. Ajukkuppasilaarlunga. Aajaa. Gustav, illit arlaannik misigisaqarnikuuit? Ja. Imaattoq pattagiaq, ilaannikkut, imaattoq. Tony allanngortittarakkit, erinnamik tulluarsarlugu. Taava Tivolimi appisimaarluta aggustimi, pikkunissamaarsuarlunga torrallaassamaarlunga. Taava aaqqinngitsoorsimagakku. Taava, ja, eqqarsaatigalugu angan torrattorujussuuvoq. Taava ima patikkakku Tony allamiittoq. Taava unitillaraarlunga aaqqipallaaraarlugu aatsaat imaattoq. Inupparujorujussuuvoq taanna. Taava kingusinnerusukkut aamma taamaaleqqittoorlunga, koncerti taanna aamma. No. Ataasinngorneq qujanartoq San Franciscomilluta. Ilagigatsigit tusaamasarujussuit ila, qanoruna. Red Hot Chili Pepperimik bassertoq Flea ila. Patti Smith, Bob Weir, tamakku uagut. Imani. Ja, taava uagut. Tassami tusarnaarpiaq ajoqatsinga immaqa tamakkua ila. Taava naggata nersiulerluta scenemut qaqeqqusaagatta uagut taava HH-lu Flea eqqaani tassa qasilluta taava mikrofoninik kartippaatigut tulleerluta taava HH tusaamasaruna una erinarsuut. Taava tulleerpugut, tulleerpugut nalu. Una erinarsuut tusaamasarujuuaa. Taava, aap, erinarsorniarit. Nuann. Aap. Killillit nangeqattaartuliaq maannakkut takulaalerparput. Du er nu sidst i køen. Aappi. Imaattoq piumasarigaluarpara akitsartiam qappannitsaat. Nalunngilat aningaasaqarnerput qanoq inissisimasoq tassani. Kisianni. Naamik. Maannakkut najummatsisimasorujussuuvugut. Nalunngilat atuaqatigiinnikiisigut, nakorsannerniaqatigiilluta. Siulersuisut piumasaat uanga malillugu maani una qanoq ingerlatsivunga. Kisianni uanga piumasaat. Naamik, taakku allaffinnukarlutit nassuiaatsikkusukkuit, tassami allaffinnukarlutit nassuiaat. Qaqai taava allaffinnikkut. Tassa. Uanga. Allaffinnut alakkarsinnaavara. Illit ulloq qanoq ippa? Ukorsi, ukorsi. Nalunngilatit aappi. Qanoq? Taamanikkut Syddansk Universitetimi atuaqatigiinnikigatta nakorsangerniarluta. Taava nakorsat naammatsereerluta speciallægeratta uanga obstetrisk kemikkama taanna pilattaasartunngilluni. Tumperluni. Tumperluni. Taava ittuveqanngilarput. Tassa nakorsat angusinikiivoq. Taava kisianni pilattaasartut angusinikiinani pilattaasarput. Kukkuluttorpa uanga tamanna pisissutigissavarput oorparput tamanna naleqatsiq. Soorlu oqarpit? Isumaqatigiinngitsusi? Naa, taamarti. Eqqaaginajaannarlugina. Taamanili eqqaanikiinnginnakku. Pingasuinnaanitsinni eqqaapallaraangat. Allamut oqassanngilagut. Tassa taanna nalunaartiga. Oqaloqatiginniaruk. Naa, oqassanngilaq, uanga oqarsimasunga ingerlaannaq. Aluu. Suna eqqartorpisi? Imaattoq, ima. Ima. Makkrem. Napakkip siunnersuutaa Ittoqqortoormiit akornutaasinnaasoq. Suna siunnersuut? Qilalikkat. Imaat killeqarunnaarnissaat. Tunummik. Imaat. Tunumiinngilaq, qanormaanna suleqatima altaasarpaa. Nunat kangiani. Imaat aallaasaqattaartaqaaq qatseraatsalam, qanoq ilillutik. Nungutsaap. Qaanaamik imaat piniartarlutik, aallaasaqarnatik. Tunumut aallaasilersorlutik, nungutsaap. Taanna eqqartorpoq. Aapeqaa illit, taamani ilinniarassi qanoq ippa? Ila atuaqatigiikkigut. Nakorsanngorniarluta, ikioqatigiittuaannarluta. Ukiut arfineq-marluk. Oqaluttualaarniarit, Aapili. Nuanneq. Suna qaqinniarsarivisiuk? Ilinniartuusimanissinni angusisarnisi. Nakorsaq qanoq karakterilersorneqartarami? Immaqa taanna nakorsaanera akisinnaavoq. Ila. Ulloqeqqanut siorna aappi ingerlaannaq allaffinnukalaarnga. Qanorluunniit ila. Sooruna oqartunga? Uanga taasarasitaatsinga. Naamik, taamaattoqanngilaq. Ilkingasiinnaq ornilaarimaappat. Ila aap, ajunngilaq. Inissillugu. Kaajatartannginnissi. Uanga taama puallarnartigisannik nererusunngilanga. Suni? Kaangitortannginnattagooq. Aa, naa, uanga taanna mamarinnginnama. Naa, qiasunnguummeqaanga. Sooruna? Qanormita ila? Pilattaanngilaq. Illit ikiortaasarlutit ila. Qatseriaq pilatsiva qaammat ataatsip ingerlanerani? 25. Ija, asa tamarmik ajoquteqanngillat. Taamatut atigisassaanngillat, nalunngilara. Taamaallaat una eqqaamanianngikkukku tuluit oqalunnerinnermik angusinngitsoorsimannguatsiartoq. Iluamik oqalulaarit. Ersitaanngilaq ersiunnaarniaritsi. Ukulu aamma sullitagut taamaareertigisut. Aap, ajunngilaq ila. Ullut ingerlanerit allaffinnut ila. Ajunngilaq. Allaffinnukakatappugullu aamma qasseriarlunga. Tuttu isaa nerisarpisi? Aa? Tuttu isaa. Ulloqeqqarnera qasunarpoq. Takuss. Aap, takuss. Olga. Aa. Aa. Akisuanerit festivalertoqareerpammiaasiit nappaatsivik. Naa, uumma qanoq ulapitsigissava? Taava qanoq iliuutsigit, kapuugassat, iisartagani milliigassat, misitsigassat. Taamaakkami. Arnarpaaluttuinaasiit angutit taakkuinnaat ataasiit. Taitsava. Ullummaa pingasut. Ullut pingasut ilivani qanorluunniit 5000 tungaanut nappaatillit takkussuutissappugut. Tamarmik taaguuteqartarlutik minnerpaamik sisamanik. Angutit. Tupinnaqqiqi. Kisianni taamaakkaluartoq. Naluara sinittassanerlunga ulappitigisagaat tamakku ila nassiunnut ajoratsigu nammineq. Soorlu pileqarpugut. Tigusinnartussaat. Ima lykkepillinngisaatsigit ila. Uanga kamanattortaaq sivitsorpallaarigit taakkuinnartiguteqattaannginnavissut. Qujanarujussuaq. Amerlaqatigiittut aamma misissuissinermi paasineqarpoq Kalaallit Nunaanni kræfteqarlugit toqusartut nunanut avannarlernut sanilliullugit amerlanerusut. Nakorsaanerup Henrik L. Hansen. Du er nu sidst i køen. Nalulerpara sumunngalersugut angalarfipput ilisarnannginnami. Kuulaa. Imarsuaq naluarput tikissanerlugu. Umiara tikisittuartigu. Umiara tikisittuartigu. Paasilerpara ingerlavigisat kapinartunik tuutusassaqarsimasoq. Kuummut ilaginnga salikkumaarpagit. Kilerfitililuunniit mamikkumaarmata. Umiara tikisittuartigu. Umiara tikisittuartigu. Ilisarnartumut tikikkusuppunga toqqissillunga perusuppunga. Ilisarnartumut tikikkusuppunga toqqissillunga perusuppunga. Umiara tikisittuartigu. Umiara tikisittuartigu. Umiara tikisittuartigu. Umiara tikisittuartigu. Karsi Bingo. Aap, unnummut illoqarfik sorlermaajuna Karsi Bingorfigaarput Upernavik. Nunaqarfiilu. Kinamita massakkut oqaluupparput? Ane Sofia. Ane Sofia, qanoq naggateqarpit? Christensen. Christiansen. Aap. Christensen. Christensen. Aap, Karsi Bingo qanoq ingerlasarnersoq nalunngiliuk? Ane Sofia, tusaavinga? Ja. Fjernsynersi nipikillilaarsinnaaviuk? Fjernsynersi nipikillilaarna. Aap. Aap. Karsi Bingo qanoq ingerlasarnersoq nalunngiliuk? Ja. Aap, taamaappoq immaqa aallartiinnariarutta. Siullermi, sorlermita toqqassuujuk, etsit tooluunniit? To. To. 500 kronit aajuku. Aap, Ane Sofia, takuuk uku 500 kronit Uani ataanut ingerlaqqillutit pinnakkuit 1500 kroninngortissinnaavatit. Pinnanngitsuussagaluaruillu ukua qanorluunniit annaasinnaanngilatit. Qanoq perusuppit, ingerlaqqikkusussuit? Ja. Aap. Taava et-ituluunniit. Toqqassuatit taakkuarlu. En. Et. Bum. Imaqanngilaq. Aap, kisianni aajuku 500 kronissatit. Aaqqissuisoqarfimminngaanniillu attavigineqarumaarputit uku aningaasat tigunissaat pillugit. Pilluarit. Qujanaq. Unnussiorluarisilu. Maannakkullu SMS aappaat naavoq. SMS 171703 aallartippoq. Aap. Sapaatip akunnerani uani pisussat aallartilersut. Siullermik immaqa Koda Award aqagu ingerlasussaq. F-ilu atsinnermiullu Tiukkullu innersuussaapput. Malinnaaffigisarpisigit Koda Awardikkut? Uanga malinnaaffigerpianngilakka, illit immaqa maaniikkavit malinnaasarsimassuutit. Naamik, aamma uanga malinnaaffiginngitsoorpakka. Ulapiinnavikkama aamma. Suliaqarnermut ila. Taavami nipilersornerup tungaatigut nunatsinni pissutsinut. Suu, ila. Tunngasut malinnaaffigaasi. Soorunami. Akuuffigaasi qanoq ippa taakku, qanoq illit isumaqarfigaasi? Uanga nuannariuaannarpara nutaanik saqqummertoqaraangat. Nutaajullutillu taavalu aamma allanartut. Ila soorlu Tiukkut. Aamma atsinnermi. F-i tamarmik nuannerput. Immikkut. Assigiinngitsorujussuullutillu. Suu, nuannissuseqarput tamarmik. Alutornartorujoq. Ja. Una siullermik eqqaamallaassavara. Unnutuumi makitaasoq tassaavoq Amalia Joelsen Nuumminngaanniit. Unnuk tre-lu massakkut suli ingerlavoq. 1717-imut SMS-eqataarniaritsi unnuk tre. Taava festivalinut peqataasarsimassuusi amerlasoorpassuartigut isiginnaartitsisartutut, erinarsortartutut allatulluunniit. Sumut angalanikuuisi ilissi festivalinut peqataallusi? Massakkut uanga angalaartussaavugut, ukiumut ulloriaq angallattussaavarput, massakkut suliarivarput. Paamiunukassuunga, Tasiilamukassuunga, Islandimullu. Tassa tamatta immaqa nunatsinni angalaartarnikuuvugut, taava nunani allani uanga Europa, Baltiskit nunaanni, Parisi, Europa sumi tamaani angalaarnikuuvunga, Amerikamilu. Ja. Illimmi? Akilinermiut Iqalunni, USA-mi ukilagalugit. Nunatsinni illoqarfippassuit, Qooqqut Festivalit, tamakkua assigiinngitsut. Taavalu aamma Norgemut aamma festivalinut ilaasarnikuuvunga. Aamma Rittorittu. Rittorittu, suu. Oslo Danski. Taava aamma marsimi uku angalaqatigivagut, suluit pinngoqqaammata Parisimut. Usi. Parisiliarput. Ja. Nukaaka uit inuppassuarnit ilisarisimaneqarpoq. Qanoq Nikolaj Coster-Waldau, qanoq ippa taamatut taamasaatigisumik ueqarluni? Ulluinnarni eqqarsaatigilluinnaqqissaarpara tusaamasaasoq soorunami uigigakku meeqqamik ataataat. Taavalu imatorsuaq angalaqatigisarnikuuvoq, tassa aamma eqqaavarput uani aallakaatitami. Aamma ittoortartuuvunga aamma imminut tatiginikuunngilanga imatorsuaq saqqummernissaa imatorsuaq privatiullunga nuannaarpiarneq ajornikuugakku aamma. Taavalu aamma meeqqat utoqqatsissutit atortarnikuullugit angerlarsimallunga. Kisianni taava uannut suliaraluunga tassa aalajangernikuugama inuit ajunngitsumik kissaassinngittut ilagissaarlugit tassami ila taava aatsaat immaqa paasileriataartaqatsigit immaqa qaatuallalluta, ukuuku ajunngitsumik kissaassinngittorsuit tassami ila. Taava tamakku qimatsiterlugit. Angalaqatigisalerpara ilaanni taava qanittumi immaqa taanna eqqaarusukkit Amerikamut, Emmymik nersornaat qanoq oqartarpa kalaallisut? Nersornaasiisut. Ja, nersornaasiisut, nersorneqarami. Taava qaaqqusaangatta tamatta. Allaannginnami kuunngikkormiuulluni taamatut ilumut første klasserluta annoraalerlunga kusanartorsuarmik ujamilerlunga oqimaatsorujussuaq. Taava ila kalaaliulluni Uummannarmiuulluni alutornartorujussuuvoq soorunami ila tamakku. Kisianni aamma imatorsuaq TV-seriartarnanga ila. Panimma. Ingatakuju, imattakuju uangalu nalullugu ila kikkuunersut. Taamaallaat utoqqasaakuju ilisarисarpakka. Tamakkua. Fraserikkut imaqaluunniit ilissi naluassi. Naa, nå. Suu. Kisianni alutornarpoq misigalugit soorunami tulluusimaarnaqaaq uiga taama ulapitsigaluni aamma nersorneqartoq taamannak. Soorunami tamatigut tapersersorpara. Kisianni ulluinnarni nikkulaajuvoq. Ila. Suu. Taamaallaat tassa malugilernikuuara Danmarkimi tamaanilu inuit eqqissisimasorujuupput tassami atutorsalaariarlutik, selferiarlutik tassa ila immaqa. Nunani allani niaqulaajusattorsuusarput. Game of Thrones taanna tusaamasaasorujuugami isiginnaagassiaq. Peqqarniittarpoq assut nunami allami soorlu uagut sussarinngivilluta meeqqallu pajalluta peerluta nikkulaa ornikkusullunga assilerusullunga taamani ila. Tamakkua paparatsikkut malinnaasut assut uagutsinnut tupinnarpoq. Ila. Illuatungeqarpoq. HH illit Emmy Awardsinut qaaqqusaasuugaluaruit. Soqassagaluarpit? Naa. Ila soqassagaluarpoq. Immaqa uanga kalaanermut, arlaannik nammineq sanaanni. Arlaannik nammineq sanaanni imaattussagaluarpunga. Taavalu immaqa nunarput sinnerlugu taamani angalagaluarama arlaannik nunatsinneersumik. Puisit amimininngualuunniit, imaluunniit annoraa, imaluunniit arlaat. Taamaalinikuugama uanga, suu, aamma ussi. Qanoq nunatsinninngaanneersoq kisianni aamma Mutseq arlaat. Ila. Suu. Nuannertarami aamma immikkuullaarilaarsinnaalluni imatorsuaq Hollywoodsermiorpalaarniarunnani. Ila. Suu. Kisianni uanga qanoq alutorsariilitsigissuugut imaassaaq. Illit TV-seriartarmat. Taamaattussagaluarpoq. Qanoq taamaatigissuugut. Ilami kalaaleqami taakaneqateqarluni nuannissagaluarpoq. Suu. Kisianni tassa misigisavut soorunami alutornartut tupinnartut eqqarsaannarpugut utoqqalinnguatta kingumut eqqartuileraangatta tassa tamakku eqqartortarumaarpagut. Suu. Tassa aallartileratta asserput, pingasulluta asserput Facebookimi quppernitsinnut ilinikuuvoq. Tassanilu inuppassuit apeqquteqarsimapput. Taava, taakku massakkut sammilaassavagut. Siulleq immaqa. Ole Brønlund, HH, qanittorsiutitaarpit? Imaattoq, Danmarkimut una timmisartortussaallunga naaperiasaarakkit. Taava issaqanngeriarama imaakkama, 22 B23. Taava imaallunga ujaasigama assorujuk. Taava ilisarinngitsoorlugit saanniittut. Sunaaffa nalunngisatit? Suu, sunaaffa nalunngisakka. Naa, suli qanittorsiutitaanngilanga. Taava aamma aajuna. Mathilde Svendsen, tamassinnut. Suut nerisassani mamarinerpaavisigit? Tupissutit panertut qangamita taamaattutorama qullukkallu mattaallu. Uanga mattaa panertut nikkut. Inumerni tamaasa. Inginneq. Inginnertullaraat. Uanga imaattarama sivisuumik pinngileraangakkit. Inuminertuleraangama, ajortinnissama tungaanut. Imaalinissama tungaanut nerisarakka. Ungilalernissaat tungaanut. Kalassunnikkumasunut. Ilumut. Aamma aajuna. Tittu Josvasen Aqqalunnguaq. Upernavimmiutut oqalussinnaavisi? Ja, asaava oqalussinnaavoq. Uanga nangialaarpara. Uallingaan pisinga. Taava Panik Christensen, Nukaaka qanga siullermik filmiliariteqqaarpit? Meeraallunga Uummannami Tukuma suliarigaa 70-ikkunaanerani. Asuli ilaalaalaannginnarlunga kisianni tassa meeraallungalu isiginnaartitsisartunngorusukkama. Ja, tassa taamanikkut. Taava Maj Vitta Ajaja I. Nielsen. Hans Henrik, sooruna annoraaliarnik tuniniaaneq ajortutit? Tuniniaarusuppunga, aamma tuniniaasalerusuppunga, imitsikkaangama sapinngisanngora tamaat suliarisarpakka, niarsarisarpakka, kisianni nalunngilara neriorsukkani ulikkaarlugit sanaanniarlugu. Taava kisianni ulapittarnermut, assorujuk ulapittarnermut taava. Arlaatigut, arlaannik misilikkusuppara isiginnaartitsineq takutitsisarneq unitsikkallalaarlugu taava mersorneq aallunnerulerlugu. Siunissap tamanna kisimi takutikkumaarpaa. Ila. Maanngaanniit anigut ussersulaarumaarparma ila. Ila. Uuttulaarumaarparma pitaarusuppunga. Suu. Nukaaka, qanga uillu naapippisi, qangalu katippisi? Uani allaqqavoq. Naa qalittorsiutikka. 97-imi naapippugut marsimi. 26 ukioqarlunga. Qaammatit sisamat qaangiummata katikkumallunga aperivaanga. Akuersivunga sukkaannaq ulapiinnaq. Ukiut 21 massakkut aappariipput. Nuann. Uulina Nielsen, HH alutornaq mersortartoq assigiinngitsunik ingerlatiinnassuiuk? Ilaana, ilaana ingerlatiinnassuara. Siunissami tassa mersortartuujumaarpunga. Aamma nutaaliortuaannassuunga. Designera aamma ila. Suu, nutaaliortoq. Designer. Ilusilersuisoq, qanoq atisaliortartoq. Arlaannik atuarusuppunga aamma. Nammineq ila massakkut misileraannerup tungaatigut ilinniarnikuullunga, aamma ilinniartitaanikuullunga nalunngisannik. Kisianni atuariarusuppunga aamma. Iliami inuusoqigavit illit. Aatsaat erinarsoqatigisalereerlugu paasilerpara angajoqqaavi aaqqiagalugit. Aa, nuann. Aamma utoqqaliallakkama. Aappi. Suusimi atilik aperisimavoq. Tamassi immikkut apeqquteqarfigisimavaasi. Nukaaka ukioq qassit Danmarkimi najugaqarpit? Uha. 28. 28. Stupin. Aamma taanna aperivoq. HH kina nuannaartoraajuk? Uanga nuannaartorusanik ulikkaarpunga. Kisianni kikkunnit tamanit ataqqinerpaasakka nuannaartorinerpaasakka inuit utoqqaat. Aqqusaangai taama amerlatigisut, oqaluttuassai taama amerlatigisut, sapinngisaat tamaat tusarnaarusuttarpakka. Nunatsinni Alaskami Canadamilu utoqqartavut. Taavalu makkua misiginikuusaat tusarusuttarlugit. Taavalu aamma oqaatsit ulluinnarni massakkut atunngisavut. Sapinngisaat tamaat ilinniarsarisarput. Soorlu aanaakkulluunniit aataalu. Oqaaserpassuarnik suli ilinniarfigisarpakka ulluinnarni ilagiorujoorlugit. Oqalorujoortut ilaanni allattortarpakka imaluunniit paasinngikkaangakku Aarborgikkut takupallattarlugit. Namminerlu aamma oqaasiliortarluta. Suu. Ila, nuann. Massakkut oqaasigissagaluarluta naalakippallaaqaat. Taava Malu J. Olsen, siunissami suna takorluugarivisiuk? Tassa uanga suliaqarpunga assigiinngitsorpassuarnik nutaanik misileraavunga aamma tassa TV-serialiarujussuaq, liassarujussuaq ukiumi nutaami instruktørassistentitut sulilissuunga tassa casterivunga massakkut ikiuutaavunga. Uanga nutaanik nutaajuvoq. TV. Mikrofon attortorpara utoqqatserpunga. Ilitsersuinissamut. Taavalu nipilersortartooqatigiinnerput aamma aallukkusuppara suli assut. Taava Aminnguaq Olsen apereqquneqarama Hans Henrimmut. Kina Suersamik siuleraajuk Suersakkormiunit? Tassa Hans Henrik Suersaq aataqqeqqeqqeqqeerivara. Mequp uia. Taava Mikisuullualik aperineqartarnikuuvunga Suersap siuaarineriga. Taava Savissivimmiut, taava aamma Avanersuarmiut Suersarpassuit unniat ilaqutarivagut ungasittumik. Taava kisianni taanna atsiussaavunga Suersamut tassunga. Taava Suersaq siuaavi Tunuminngaanneerput nunatta kangianiit. Taava Suersaq Qeqertarsuatsiaani inunngorpoq. Taava nuliani mequ Avanersuarmi naapippaa. Taava Avanersuarmi meqiornerminni Suersarpassuit tassani pinngorput. Taava Suersaq Qeqertarsuarmi iliveqarpoq. Aamma una Familien Poulsen Hakiusen. Tamassinnut ulluinnarni suut pingaartitaraassigit? Tassa una aallakaatitat aallartinnerat oqarnittut nunarsuarmioqataaneq. Ila peqqissumik kaammattuineq, inooqataaneq, ja. Uanga ulluinnarni pingaartippara sapinngisara tamaat oqarsinnaassallunga. Qujanaq ullumikkut suli peqqillunga inuugama. Qujanaq suli nunarsuarmioqataagama. Soorunami ullut tamaasa eqqaamaneq ajorpara. Ila ulloqartarpunga iterluta isumalulluta. Taava suli una ilinniagarivara kisianni ajortut soqutaanngitsorsuit, imaat piinnarnagit nuannersunik taarserlugit. Suli taanna ilikkagassarivara ilaanni nammineq inuttut aamma soorlu ajortuninniaannavittarlunga soorlu. Nalunngisaralumigooq, kamaakkutta taava aaqqinniaasa tamakkua ilaquttallu kammalaatillu nalunngisaat soorlu taamanna. Ajortoq tiguaallaqqinnermut. Ila. Nuannersoq suna tamaat qamillugu. Taamaammat una ajortunik, ajunngitsunik kissaatinngitsut. Ja. Qimattarlugit. Ila. Martha E. Jensen, nuanneqaasi, oqaaserisasi ilisarnat. Isiginnaartitsisartuunermi blokerertoortarneq qanoq peerneqarsinnaava? Soorlu drama ilinniarpiarsimanngikkaanni. Scenemiinneq nuannaralugu kisiannili aporfeqartarluni arlaannik. Soorlu uanga aporfigerujussuarnikuuara ittoortarnera. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani ilinnialeqqaarama taanna assorujuk ammarniarsaralugu, ammarniarsaralugu, ammarnikuuara. Suli ulluinnarni imaattarpunga inuit ilisarisimanngisakka oqaluuppallaarusunnagit. Soorlu nammineq silarsuaqqannikkusunnerusarlunga. Kisianni killissaq nalunagu sumiittoq aamma eqqissilluni killissaq taanna nuannersumik ammariartuaartillugu qaangiinnipiloornagu imminut aarujussuarluni. Kisianni soorlu uanni ittoorneq taanna. Ammarniarsaralugu, ammarniarsaralugu ajugaaffigalugu. Uanga eqqarsarpunga imminut avataani isigissanngilatit isiginnaartitsisartunngorniaruit. Qamanngaanniit inuttaffissat, nutaaffissat pingaartinnerpaarpaarpaajussuat. Ila, oqaluttuaruni pingaartoq, soorlu immaqa oqaluttuariniarparangooq Hansine, HH meeraanera ila. Taanna pingaarnerpaajutissuara, avataani uani isiginanga. Taava uanga annilaanganeq blokerineq suna tamaat peertarpoq. Piivilluni peertarpoq. Tassa piareersarluarneq ila. Iserfigalugu suliassatit, ataqqillugit suliassatit. Apeqquterpassuit nuanneq. Massakkut nipilersortut uterfigeqqilaassavagut. Aallaffissat nutaanngorniaruni imerlugassat amerliniaruni nutartigassat apuussuneqaruni silarsuarlu nutaanngorniaruni piareersimaneq ujarpara. Qungujunnerama ujarpara. Timmisartoq utaqqivoq. Utaqqivaatilallalerami. Timmisartoq utaqqivoq. Illit allalerami allaleqaatit. Allarnissaq utaqqinnavikkami misigisassaq pissanganavikkami inunneqallaat qanillerikatakkami pisussalallaat nuissalerikatakkami piareersimaneq ujarpara. Puigornerama ujarpara. Timmissartoq utaqqivoq. Utaqqivaatit allalerami. Timmissartoq utaqqivoq. Utaqqivaatit allalerami. Allari inuuneqarputit. Allari inuuneqarputit. Timmissartoq utaqqivoq. Utaqqivaatit allalerami. Timmissartoq utaqqivoq. Utaqqivaatit allalerami. Maannakkullu SMS-ersinnaaneq unippoq. Unnuk 3-milu makitaasoq tassaavoq Katrine Eliassen Lyberth Nuumminngaanniit. Maannakkullu unnuup ingerlanerani makitaanikut qassit koruunimik pinnassimanersut takulaassavagut. Siullermik unnuk 1-imi makitaanikoq Uinnguaq Møller Paamiuninngaanneersoq, qassinnaappamita? 6.000 kroner. Unnuk 2-milu makitaanikoq Amalia Joelsen Nuumminngaanniit, qassinnaappamita? 4.000 kroner. Tassa imaappoq. Unnuk tre-mi makitaasoq Katrine Eliasen Lyberth, Nuumminngaanniit 10.000 kroninik pinnapputit. Unnummullu makitaasut aningaasannut tamassi pilluaritsi. Aaqqissuisoqarfimminngaanniit attavigineqarumaarpusi aningaasat tigunissaat pillugit. Aap, Nukaaka HH. Naggasiinialerpugut. Aap. Nukaaka illit ukiorpassuarni ikinngutit Steen Lynge attaviginikuuarput. Taannalu imannak oqarpoq. Nukaakap ukiorpassuanngortuni ikinngutaa Steen Lynge oqarpoq. Tikissimagaangami kasuttoqqaanngivilluni uagutsinnut isertarpoq oqarlunilu: I'm home. Inuk qanilaartuuvoq, ilaqutariillu asaqaarput. Meeqqat issiaqatigalugilluunniit innangaaqatigisarpai oqaloqatigalugit oqaluttuartillugit. Qungujulajuartuuvoq, kikkulluunniit oqaloqatigisinnaallugit, taannalu ilisarnaatigaa. Steenikkunnut iseraangavit oqaatigisartakkat: I'm home. Qanoq isumaqartippiuk? Tassa angerlarsimassutut misigisarama aamma Steenikkut ilagigaangakkit. Taavalu aamma pingaartittarakku uanga meeqqat toqqissisimanissaat, qanilaarnissaat, ila qummut isigisaramitigut uanga inersimasut. Ih, Steen, qujan. Aa. HH, illit aamma aataat imatut oqaluttuarpoq. Taamaalluta silagissuugaa alianaassuaq aquuteralammik aallarpugut. Hansinneri meerannguugaluartoq angallammik aqutsilerpara. Aqulluataaruttorami sangoriasaarpoq. Sangoriasaarnerani takulerpara allattooq siunitsinniittoq. Taamaallaammi seqqorama. Illit taanna qanoq oqaluttuaq eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa aataalumi mikigallaaratta angalaartuaannaavittaratta. Uangalu ila assorujuk kalassisarama. Taava ataasiarluta aamma angalaaruttorluta issiallunga imaattoq. Aaqqatiga imaattoq aquanut. Imaattoqarami qanormaa ilisiviusanngoq. Qujanartumik eqqarput sikoqartoq. Aaqqatiga aanama mersunga. Milorujuppara sunaaffa umiatsiaq qaangiinnarlugu sikkummut. Taava uanga inorakku aataama qujanartumik imaattumik. Nissippaa, nissillugu tiguaa. Siniloortarnikuuvugut aamma angalaaraangatta nukaralu. Aa. Nuannertorujussuaq meeraalluni aataa angalaaqatigalugu. Suu. Uku pulaartut nuanneraluaannarpusi. Illinnguarlu. Unnugiaq tamaanga naanialerpoq. Eqqaamallugu unnummut karsi bingoratta eqqorneqanngitsoortut 4.500 kronit tallimanngorpat tulliani unnugiaq aallartippat makitsissutigisussaagatsigu. Taassumalu tungaanut 17.17-imut unnuk bingo allallugu unamminermi peqataasinnaavusi. Erniinnannguaq TV2-p aallakaatittagaa Vild med Dans takutittussaavarput. Eqqaamalluguli toqqaannartuunngimmat SMS-erluni toqqaasinnaaneq periarfissaassanngimmat. Isiginnaartut tamassi unnussiorluarisi, weekendilu naalluarisiuk. Unnugiaq aallakaatinneqareerpoq Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu. Unnugiami nuilerisuullutillu pinnersaasuupput Salon Naja.